Tikilluaritsi Kissartunut. Uanga Bjarnemik ateqarpunga, ullumikkullu pulaartoraarput. Imminut. Suersaq. Imminut ilisaritilaarniarit. Hans Henrik Suersaq Christian Peter Poulsen. Yes. Suut pikkoriffigivigit illit? Suut tamaasa. Ila. Imaluunniit siullermik aperigukkit. Suna pikkoriffiginngiliuk? Oqartarpunga beatboxi. Taavalu imaattoq. Hip-hop. Okay. Tassa. Nice. Nå, tikilluarillu. Siullermik una peqqaariarutsigu. Neriorsorpakka sakkukitsuaraara. Unaarlara. Suu. Aap. Sakkortuataanngilaq. Okay. Naluara tamaat igisinnaanerlugu. Kisianni misilissinnaavarput. Skål. Dink. Tassa kiisami tusaamajuarlugit ukua imaattoq. Cornflakes. Sooruna taama sakkortigisoq? Suu sakkortulaarpoq. Killormoorigut ukua. Aha. Unamminiartugut maanna najorsinaveersaarluta. Nå ja, suu. Apererusullutit una. Siulliulluni najorseqqaartoq ajorsassaaq. Taava ukua tamavissuarmik ataatsikkut tulleriiaarnikkut asappiarisugut. Ila imernaveersaartoq. Okay. Piareerpit? Suu. Siulliit apeqqut. Aamma TikTokikkut aperisoqallattaartoq takuara. Pikkoriffippassuatit taakkua. Qanoq piartuaarnikuuppat peroriartorninni taavalu suunukua? Immaqa uanngaanniit aallartissinnaavunga meeraallungali imaattussaq suliassarsiuinnaavittuusarama. Arlaannik ilikkarusuttaqaannaavillunga, nutaanik misileraanginnaavillunga. Taava immaqa una pinngorartitsineq nuannariuaannaavikkakku. Taava soorlu massakkut nipilersuutaappata, atisaappata, isiginnaagassiaappata, erinaappata, inngerutaappata, soorlu pinngorartitsineq taanna nuannarisorujussuusarpara. Ii. Taava tassa isiginnaartitsisartuuvunga. Isiginnaartitsisartutut ilinniarnikuuvunga. Nipilersortarpunga, erinarsortarpunga, atisaliortarpunga, tivasarpunga, sorpassuit. Soqutigisanik ulikkaarpunga. Suu. Uannilluunniit. Tivanerluunniit naluara suunersoq. Eqqaamagunarpara mikisuullunga pinnguarnitsinni tiva. Tivani. Aappi. Taanna. Suu. Ka kisianni ulikkaarputit. Taava unaana tulliullugu apererusussinnaallunga. Tullissaani piareersimavit? Suu. Misilissavarput. Okay. Skål. Skål. Just winging it. No, no. Seed Ranch. Una tunguarni, tungusunni. I like that one. Ooh. Perlileruttor. Oh. Perfect timing. Suu. Immaqa naarlaarsinnaavutit. Kiisami una naarlukkunnaaqassallunga aamma tamakku toqqittunga. Naamik, suli sakkukipput. Aa, naamik. Pulaarusuttulli, pulaarniarisi sakkukitsuaraara. Ila mama. Suu, suu, tassa. Just winging it. Suu. Apeqqut tullia. Italiamiillutit una. Italiamiusut qanoq oqalunniarsarisimasutit? Ila uanga oqaatsit soqutigerujuttarnermik. Aap. Taava Norgemiikkallarama norskisut ilinniarnikuugama, aap, aamma spanskisut. Okay. Taava atunngingaarakkit spanskisut puigornikuuvunga kisianni suli paasisinnaallunga. Aa. Taava kimmernakkulluunniit Italiamiilluta. Nerisassat taakani festivaliugami. Taava nerisassat soorlu pikkunaakusa, kamma neriartorta. Kimmer. Qatariarsooqatit, Italiamiisa bestilliniarit. Okay, normua taanna nanivallaaraanni. È possibile mangiare da cinque persone? Is it possible to eat for five person? È possibile mangiare da cinque persone? Taava akinniappi, English. Suu, sinnera paaserpianngitsoorpara. Unge, sì. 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 Nuann. Ila. Tullia. Illit suli maluginngiliuk? Joo, oqqanni malugilaarpara. Oh, Kalaallit Nunaat. Danmarki, aa. Suu. Smuk. Nå, aprikot. Wow. Den er sød. Tungusunninneruvoq. Mamarisorujuugakkit uanga qasilittut. Aa. Imminut naallutillaannaq. Aa, simanni, tarajalersimagama. Aatsaannguaq oqaatigisat ingerlateqqiinnarlugu, oqaaseqaqqammeraakka taanna Italiamiinnerit. Aamma TikTokikkut takullattaarakkit inuit aperisut, oqaatsit tungaatigut. Taava aperusullugu oqaatsit qassit nalunngilikkit taavalu arlaannik tusaatissinnaavit? Aap. Siullermik kalaallisut. Qallunaatut. Tuluttut. Norskisut. Taava uku kalaallisuupput kisianni tunumiusut. Aap. Aamma avanersuarmiusut. Aamma pingaaruteqarpoq. Aap. Inutsitullu. Tassa taakkua nalunnginnerpaasakka. Aap. Taava spanskisoortarnikuuvunga, taava kisianni atunngigaangakku puigornikuuara. Taava tassa taakkuunerusut seks, syv. Arlaannik taakkua oqaatsinik imaattoq, tusaatissinnaavigit arlaat nuannarisat imaattoq eqqumiilaartumik nipiluk. Tortalitsuarnga. Taaminoorivaarama paasissavinga. Taama oqalukkaluaruma paasissavinga. Ii. Tortilla. Torte. Torte. Sorleq. Aa. Aa. Kihorteq. Kihorteq tuharamagit. Kjoleq. Suna pinerpoq. Kihorteq tuharamagit. Kihorteq. Kissartut. Kissartut. Nej. Naamik. Sorleq tusarumagit. Aa. Kihorteq. Aa, uunga kissartut ikkukkatsigu illit, skimatsinnut taava HH-joriaravit kihartut. Ja, tummut. Taama taasassagaluarpaat assi H-nngortiinnarlugu. Naa, kissartunik oqaqattaartut. HH-li atoqattaraat. S-ilu marluutittuit atoqattaraat. Taava H-lu tassanngakkut. Ila. Aa. Aa. Atoqattaraat kisianni pihortoq H-taligguugami, aa. Suu, taakku taimanerriarooq, taimanerriarooq ikkernartoqqumaa, aa. Taava ila kigutiti ikkersuarluni, suu. Nuihatinngitsugit. Aa. Taava assi H-nngoqqaarput, taama tusaqqagit. Suu, tassa. Tamaviaat paasivara. Taamaninngoruna, ila issittartorsuugami. Aa. Taava assi soorlu seqineq, aa, sila. Tusakkakka, naluara qanoq ilumoortiginersoq. Taava ila assi taagaangatsigu ukiukkut taava kigutit ila annernartarami. Aa. Taava H-nngorlutik, aamma Canadami taamaappoq. Seqineq, sila, hiuleqatugguaq, soorlu tamakkua ila. Kigutit nuisivinngikkaluarlugit kisianni oqaatsitaallugit. Aa, okay. Kisianni tullia. Aap. Uanga mikisuara. Suu, uangalu. Oqalerussuunna. Hot ones. Tropical amarillo. Amarillo. Aa. Kakkappallaarunnaarnia. Naamik eqqoriarpara, kisianni takorloorsinnaavara taamani taanga. Aa. Amarillo. Amarillo. Sensory issues-oqartarama arlaannik ingerlaannaq imaaliuaannarpunga. Aa. Sensory issues. Kalaallisut. Misigittaatsoq. Tasuki. Soorlu arlaat attoraanni taava errortariaqartarluni naluara Spektrumiunersoq. Ilaa. Suu. I like this one. Mama? It's good. Taava tullia. Taamanikkut qajartortuusaaraangavit, qanoruna qaannaminngaanniit niusarsimasutit? Naa, ataasiarluta taanna oqaatsuniillu taasimassooq. Joo. Aammaliaasi tassa eqqumiitsuliortuulluta oqaatsunut art residency tassa oqaatsuliarpugut. Taava nipilersuusiornikuugama taava nipilersuut taanna installationinngorluni tassa imaappoq nuannertariaqanngilaq, torraasariaqarpoq kisianni soorlu inuit misigitinnissaannik siunertalik. Taava Tiffanylu Ajalik Akilinermioq. Naa. Qaa takanna. Aa, naa, naa. Ala. Imaattornikuulluta. Tassa torlorsornikuulluta. Taanna nipilersuut taanna immiuteriarlugu. Qajariissap qaavanut nipputsillugu taanna højttaleri. Taanna nipilersuut uteqattaartillugu taanna taava ungasittorujorujorujummut, avammut qajartoriarluta, qajariariarluta. Taava kaalerneqassuugut, okay, uteriartorniarluta, taava arriitsumik uteriartorluta, tussaalluta. Nå. Taava imaattulerama. Susassaaleqisallasoq Imaannarsuarmiillunga. Naa, Imaannarsuarmiillunga, tassa imaaleqqavugut ila. Taava Clausi imaaliulerama. Taava taamaaliortorlunga kinngujartulerama. Tassalu assannik imaq ilumut uunga killillunga imaattorlunga kiisa ima uunga killippoq. Taava naamma nukiatorullartillugu qujanartumik kinngunanga. Taava Tiffanertarpoq aggerluni tassa annaassiniarluni Clausersuut illaatigeriilikkaanga. Tiffany! Ah, Claus, help him! Clausersuarlu illangaarami. Uffami paatiga atorlugu ila imaaliguma ingerlaannaq massit. Atassami imminut kinngutingajallunga. Ima taamanili qajariaqqinngilanga. Imarsuaq ajaperiaraluarakku. Ajapissaqanngilatit. Ajaperpammi ila. Suu. Suu. Kisianni taava soorlu ajunaangajallunga, tikikkiartuarlugu unammasattoq. Annoraaqartitaalluta Qaqortumiugunarpoq taamani. Taava soorlu nasaqqalluta. Kalaaliorujooq. Uanga. Oo, installationi eqqumiit. Aa, installationi eqqumiit. So ima ajaperiartassanngilarsi. I would, 0 out of 10 experience. You heard it here first. You heard it here first. Qanoq torlorsorsinnaavunga? Tassa Iggiaminngaanneerpoq. Una. Am. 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 Ma. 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 Nipi atornagu. Ma. Hamma. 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 Illit imaappoq. Ja, up. Yes. Okay. Ingerlaannaq. Up. Atsa, atsa. Wow. Ingasanaartoorakku torrannermut. Isikkarni takusinnaavara. Kalaaliuvunga. Kalaalivik. Kalaalivik. Taava, Bankivik. Inuit oqaatsini entusiastiskit. Aa. Oqassapput torlussorneruna. Torlussunneq. Suu, kamalinnginnissinni. Suu, torlussunnik. Torlussorneq. Neq. Ila, aappinguit. Suu, qujanarujussuaq paasinnikkassi. Suu. Kisianni uanga torlorsornermi oqartarpunga ilittoqqussagakku. Api. Ingasak. Nuan. Intikinullugu. Intipininking. Qanoq? Intikinullugu. The bomb. Dun, dun, dun. Hot sauce. Hot sauce. Sauce. Red Hot Chili Peppers. Ja, so, Californication. Tamaat ataatsikkut en, to, tre. Mamaqarpiarani una qasilinneq. Qungasinnoortoq. Juma, soorlumi qasilisoortinniaannarlutik pinngortitaq. Ajorsarusunngitsuullunga, suu. Apeqqutissama tullia. Aap. Au. Au. Okay, ano. Kianguler. Ai, ammava. Paskumi. Nukakkulullu ataasitoriaraluarput. Naluara suli sunaanersoq kisianni paaserusuppara. Nukakkulullu. Naa, ajorsarpunga uanga. Okay, ajunngilaq. Naa, suli isiginnaarpoq. Oh my God. Naatsiaavut. Isiginnaartitsinikuullu taanna matuma sungiusarluta. Naa. Inuit isumaqartaramik. Naa. Taraajateqartartunga issani imaattuni. Aa. Kisianni plussiulummik puisikka. Aa. Oh my God. Nå. Isiginnaartitsillu taanna niarluta. Taava kimmernarlu uanga nukakkulullu issialluta. Uanga ataasinnguusallunga. Taava. Uanga soorlu. Kianguusallunga piistileerlunga paajami suli apuutinngitsoq. Huh. Nukakkulu pisiniarpoq. Taava uterami nuanna. Soorlu uanga ataasitulerpasittunga. Imernaveersaarami tassani piffissami. Aa. Taava, ataasitoreeqaaq. Imertitsinialukkunnaarniarit. Kimmernaq taamaali uanga imertitsinialunngilaq. Aamma ujarneq taamannut aperisarpat? Aperiinnartartunga. Annuttorujullunga, kamattorujullunga. Taava kianguusaleriarama annoraara peerakku, peerniarpagit maani peerakku. Taava kiangoriarama tujuulunnut nipputiusalluni. Soorlu timersuaq tamaat, amaamakkit tamaat paskutinersuarmik nuisillugu. Taava akinni illakusuttorujuugami. Taava illakusuttut aneriaannaallunga, kisianni paja piistilereernikuugakku. Pajannguup isersimatiinnarpaanga. Taava illalerama. Taava tamarmik soorlu illakusunnaavillutik illaqqusaanatik. Illalerami qujanartumik. Taava oqarluni tiaavulu, paja pajaqanngikkaluarpoq angerlarsimassagaluarpoq. Mamarpaseqaaq unannguaq. Suu. Ajunngilaq. Imertitsiniaaneq. Nå, nå, toquaralerpunga. Nå. Imertitsinialukkunnaarniarit. Imertitsinialukkunnaarniarit. Takanna. Tigoriarlugu. Una. Taappilaalaanngualaariarlugu. Aappimi, kuilaalaanngualaariarlugu, taava taapperiarlugu, haps, ila, pumilermeruloorlugu. Oh my God. The experience. Over 91% Pepper X. Oh my God, annertunaarpara. Ammava annertunaarpara, piarpik. Qujanaq pereersunut. Ila, ajunngittun-uugina. It's coming. Or maybe not. Maybe not. Maybe not. Sakkortusiartortoruna. Sakkortusiartuaartarpoq. Peqarnituut, just wait for it. Mascara nuuppani. Asu. Okay, here it is. Takkuppoq. Tassami Ila. Agajortikkiartorpoq. Aperipallani arlallit oqalussinnaajunnaannginnermi. Oh. Uanga nuannareqigakkit oqaluttuatit. Taava pikkoriffeqaraluaqisutit. Paasisaqarusuttarami sunikuunersutit inuuninni. Taava una inuit uunga imaattarput. Aa, kisianni uanga naluara tusarnikuunnginnakku. Taamani Maniitsumi isiginnaartitsigassi piiaasaq paniaruanniaq. Tulugaasuusaarlutik susoqarsimasoruni tassani. Okay. Tassani qullikoorsualerpoq. Imaattoq attuumasoruni kamaasianik pikaneq qummoortunik atoratta. Kamaasianik? Aap. Soorpinerpoq ilitsersuisut taamanna atisaleramitsigit. Aa, ilitsersuisut atisaliortut. Aap. Taava sulu atisaratsigit. Taava uanga. Ila. Naa, oh my God. Ila. Uta. Satinnersuit stoffit. Sini pukkinneroriarami satinni natermiikkami. Taava uagut tassanngaanniit isertaratta tuluaalluta saassussiartorluta. Oh my God. Yeah. Taava saassussinitsinni uanga satinnersuit taakkua quasattorujuit tummaratta tuluasaarniasaqaaq. Paaq! Upperujorujorujussuusoq. Annernartumik tullunga. Taava kisianni show must go on-erluta. Aap. Taava Paalikkut, Nukakkulukkut, Clausikkut, Nivikkut kikkulluuvugut. Ujarnikkut ila ukua arnaqquassaat saassussipput. Taava illakusussuaratta tamatta. Taava tamatta illarsinnaananga kisianni sajuttuinnaalluta illarluta. Ajoo, tassani. Ila isiginnaagassiani pisoqariasaartarami. Taava Ajorteqqaarama. Illarsinnaanani ajornerpaasarpoq. Tamakkorpassuupput misigisartakkagut angalanitsinni. Naa, ajorpunga. Kisianni, hoo, naammassivugut. Qujanarujussuaq tamaani issinnaagavit. Uangalu. Suu, arlaannik tulluutitaqarpit tamaani pulaartorisinnaasatsinnik? Kimmerna. Kimmerna. Ila. Kimmernarmita qanoq ilissavaqaat ima. Ila. Kissartut. Nå, arlaannimmi oqaaseqarusuppit isiginnaartutsinnut? Suulluunniit soqutigisasi aalluttarniarsigit. Nuannarigussigit, nuannarissavassi allat oqartussaqanngillat, oqartussaaffeqanngillat, ilissi do you be you. Qanormaa. Indikinuttarsiuk. Suu. Skål. Skål. Kiisami. Naa, ilumoortumik toquaranngujorpunga, ajorpunga. Naa, silera aallarpoq aana. Toquartinnikuuit. Taanna misigissut uaniittartut, taava uunga Nakueqqasutut misigeqqaasappunga. Uanga ukortakka tamarmik kakillaaluppoq, sunaaffa imernalersaarluni taama ajortigisoq.